Alienację pana Kogito. Pan Kogito trzyma w ramionach ciepłą amforę głowy. Reszta ciała jest ukryta. Widzi ją tylko dotyk. Przygląda się śpiącej głowie, obcej, a pełnej czułości. Jeszcze raz stwierdza ze zdumieniem, że istnieje ktoś poza nim, nieprzenikniony jak kamień, o granicach, które otwierają się tylko na moment. Potem morze wyrzuca na skalisty brzeg. O własnej krwi, obcym śnie, uzbrojony w swoją skórę. Pan Kogito oddala śpiącą głowę delikatnie, żeby nie zostawić na policzku odcisków palców i odchodzi, samotny, w wapno pościeli.